lamda thagi ahanba thangjagi layam laipo tambagi thongni thoram ngasi thalo sipilog seloi langmai cheng maithei laikon imphal nongpok ta leiba lai oiba panthogi masaikol da pangthokre panthau buningzaba lamda masigi miyamna saru yaduna lai oiba panthona laigi tawpham thokpa liklam sing pangthoki thawram aduga mari leinana lai oiba panthona hai laining thau ningliba lamda masigi miyamgidi lamta thangja ahanba numita laithau pangba si tawphadraba amani chahi asida lakadaba phataba singdaki ngakthoknaba laithau asi pangthokpani laithau asida lamdam asigi mipum khudingma punsi nungsangba chaba thakpa wataba sidaba nadaba imung manung ingna chingna panminaba leibak mara tamnaba phamdol phamnaiba kumkangdanaba thaunibani haina lai oiba panthona makhataki mi maru achangma oinaba phamdol phamnaiba kumkangdanaba phangkhok mara chetnaba kumja sigi mahi marong sumnaba nungai yai phanaba kumkangdanaba ising nisau pangthoktanaba taibang mida awawa haibdo leitanaba awang kobro supawang breng khana chauriba marjing thangjing khwai yai skun khurai wangkhai yellow phurupna khulingba lamda leibang ningthau panba lam nungai yai phanaba pangthokpa thauni thauram layam loipot tambani lamta thagi thangja ahan masida